Zibá RSO asé. 2012 maze, ITF or maze ze zulum gorí manúic ínoré háitte, suhór uore bidiyó maze deikkó, lamba dol loi, hoñsi loi loi, ze ziyán fare híyan loiyóre, tarár ekkán nirafotta loi. Zibá Bormar militerir pawar loiyóre de asé Moge háf baijja, hom baijja, baijja gorí manúic ókkol mari felailo. Iín beca beci gairot loiyóre hotá hoó zade báiyain ókkol. Bormar militeri loiyóre zibá uggúa añára Ruáingga koumoré militerir bol loiyóre de asé Mog ókkole háf baijja, hom baijja, baijja gorí de asé, hoñsi loi fare, lamba dol loi fare, sel loi fare. Eéngorí musolmanoré de asé háçilo de ottór maze zibá RSO nam diyoré de asé Tufi Ayub buli hoóra. Toi itaré to añárar fúañre bout din foijjonto, bosór, der bosór, 2 bosór foijjonto háçoni goijjil de, ekku uggúa gurufór maze añárar fúañre miyá zuaiyóre itarar gurufe de asé añárar loiyóre solain goijjé de héndilla ottó uggúa guzori giyé goi. E Ayub itarar hotá hoi diya. Zodi hé ottór maze, e ITF or maze ze maincóre ze zulum goríyoré manúic háitte de ottór maze, Ayubor ottór maze bála ostoro, Arifor ostoro hín, noiya kathúnottú niyalaiyóre ostoro diíl de, hé ostoro loi, ar hodún hári mari, toi Bangladecór de asé zibá, RAF or CO Hasir Rahmanor átot loiyóre de asé, ziín ókkol añárar Arifor maincór kessú hátiyar matiyar uikkátti uikkátti hári loiyóre ítara 20-80 wá foijjonto bála ostoro accíl tarattí. Tóile 20-80 wá ostoro loiyóre ite saitó buli ebbe no failló 80 wá ostoro loiyóre zeéne ARSAr jomat ibáye dui sair 10 wá 20 wá hátiyar loiyóre fura decóre kobza gorí thána cúm mariyóre de asé, aijja eddúr cóttir maze aái faijjí, Allah yían nái. Ítara bála bála 20-80 wá tokoriban cót foijjonto ostoro accíl de héçe bútore ziníc iín loi ítara 1000 2000 moóic boniyóre ítara ze súlar maze añárar Mondur eriyar maze ze súlar maze gór duar fura der, ítara tura mura óile ítara loiyóre de asé kaba di faitto, RSO zodi saito. RSO ttí añára Ruáinggalla buli, Arkanor zobinolla buliyóre, ítara goríbo né no goríbo, yían ekkán tuáñrare dehái de, RSO r hotá hoidde, añí hono honikiyóre doraiyó hoddé no, ar honikiyór hono hána háiyóre, honikiyór hono foicá loiyóre hotá hoidde no, añára hé decór wotónor hána háiyóre de asé, añára aiccí de hé wotónor hotá hoiyóre, hé wotónor furani loiyóre añára hotá hoidde, eçé honikiyóre hono doraiyó hoidde no, ze RSO asé, RSO r nam diyóre manúic soler. Ehóno hé RSO ye zindigi aibó de ottó, muúntu guzori giyé de ottó, ibá to aibó de ottó, ibá to RSO ye tuáñrare hotá ziyán hoóir yíanor maze bec kom no óibo. Ítara de asé Bangladecór ekkán faida utáiyóre Bangladecóre foicá dehái dehái Bangladecór bótor gátor fous ókkolóre kessú foicá dehái bara zole, bara zole, bara zole tuli tuli tuai tuai de asé añárar decór maze de asé ó Rocid buk loiyóre dece dece hoila kando loi loiyóre hodún moloiye sanda no gore. Ítara yó ottí ettí héndilla gorí gorí de asé kessú sambadik ore thiañ diyóre hé zongolor maze loi zai. Baade kemera gorí kessú héçe dehár, kessú óçe dehár, kessú éçe dehár. Endilla gorí gorí ore ítara zindigi félai dedde. Montor de asé, moukaye faile. Zetodin ARSA, RSO r jomat buli hoiyóre nam diyé de RSO r dhañgait ókkol, ibáre zetodin tuáñra hótom gorí no faro, etodin Arkanor zobinolla kessú gorí no fariba, buijjó né? Arkanor zobin loite foila cúrur maze e ducmon de asé, mari fela foribo, ek lombor ducmonor hotá hoité. Añí yó héçe bútore cámil accílam de manúic, montor ehón de asé, aziya iínoré fúkari kiyólla hoó foribó de, añí ehóno RSO t accílam de no, añí Arifot accílam de manúic. Tuáñra duniyaiye, tuáñra duniyaiye de asé, Daktor Yunusore, Nurul Salam sábore, hórak hoó, gom hoó, aziya híinoré, o sábore gom hoór, e sábore hórak hoór, o sábore gom hoór, añí híin saidde no. Aziya RSO r manúic, ziín Daktor Yunusor manúic banaiya asé, ze toóñcagín RSO ye gorér, añára Mog bagi loiyóre, LIC Mog bagire añára hána añárai dir, Mog bagi loiyóre añára maze maze tarare de asé modot sodot gorí, tarare añára tarár sobutar ó así, tarare de asé añára maze maze tarare konthá hoó, e se hotábattá hoóde duniyai bekkúne fúnor hoto dhoilla dhandai gorér. Montor tuáñra báiyain ókkol zetukkún Arkanor zobinor manúic asó, ekkán hotá hoóidde tuáñrare, zibá RSO buli hoór, RSO loiyóre Arif loi ítara duwá guruf accíl de, héçe bútore Arkanor zobinor maze duwá guruf accíl de. Tuáñra lastor maze montor gail dor, eçé hono honikiyóre honikiye no, añára honikiyólla honikiyóre háñsorot gorí de no, añára tí keéngorí añárar decán azad óibo, añára decót keéngorí zaiyum de, añára decór maze agor dóil gorí añára keéngorí goríyore, añára nirafotta loi Mog Bormare dhikká gorí añára zobinot keéngorí kuñça gariyum de, añára yíanolla buli báfi de. Aijja añára dece bidece óiyore añára ki duk fai de añára zani de, etolla hoóidde báiyain. RSO r jomat ibáye ki gorédde? Ar Nurul Salam sábor manúic, zibá Arifor manúic asé, honó uggúa manúic, honó uggúa komandar, honó uggúa sáb, honó uggúa fous, tuáñra e foijjonto uggúa Nurusalam sábor banaiya manúic, ziín training loiya manúic asé, honó uggúa maincé honó keda oboido uggúa abas diyé de fúinno né? Tuáñra hoói faribá, lattá maze ende gail di faribá, gail dór fúnir, Montor Arifor ziín manúic asé, Nurusalam sábor hátor training loiya manúic ziín asé, e maincé há na honódin gom gorí no faille hóraf no goré. Nurusalam sábor ziín Arifor manúic zedukkún asé, aziya honíkiyóre honíkiyóre huzur thaniyóre hotá hoóidde no. Honó uggúa maincé, aññí Nurusalam sábor manúic, aññí Arifor manúic, aziya de asé aññí eggúa tablet besi de asé, aziya aññí de asé honó keda oboido bebsá gorí de asé, honó uggúa oboido manúic uggúa ebbere nirafotta manúic uggúa maincóre dóriyoré aññí mari félai de asé, honódin fúnila de asé né? Montor honódin muúntiyo no óibo. Kiyólla iín de asé zendilla óibo goi, Arifor maincé ziín training loiyé, iín de asé military training ziín luwa foré, iín sorasori óte zendilla goríyoré training bana foré, héndilla átottú training loiyé de manúic iín. E foijjonto óite Allaye de asé har hoiyán mot hoddúror maze no zanir, honíkiyóre honíki iín honó foicá diyóre hoó fadde no. Ekmatro ziyán ekkán uzu hotá asé, yíanor hotá hoóidde, e foijjonto yó Arifottú ki manúic nái de né? Arifor manúic ehóno házar házar manúic asé. Montor de asé, hóraf gorí no, gom gorí no faille hóraf no goré tará. Tarár hísabe tará asé. Montor ottór uore honódin Allaye de asé hédayot dile tará zibáttu uiththé héndilla óito fare, Arkanor zobinolla buli héndilla uggúa tará bába sinta gorílo, gorí tará ehón no gorílo. Montor de asé bekkúnolla RSO ye ziín tamasá ókkol gorér. E foijjonto yó RSO ye ze ham ín gorér, e Nurusalam sábor maincé zodi héndilla goittó buli Montor de asé hán hán ói zaito yó etodine. Kiyá Arifor manúic fañs zon manúic loiyóre, RSO r manúic 500 manúic loi fúan. Arifor training ola manúic fañs zon manúic loi, iín gofi hoóidde hotá. Arifor manúic fañs zon manúic loi, RSO r manúic 500 manúic loiyóre fúan. Híin taró zane. Ar zará híinottú duñri aiccé de manúic asé, hítaró zane. Hétolla hoóidde zodi itará saitó, RSO ttún aró bout hóraf gorí faitto Montor de asé, Allaye taráre ekkán sorasori ótor de asé mocora loiyóre tará ze training loiyé, hé trainingor baare tará no zar. Montor ehóno tará de asé Allaye rahám goijjé, Arifor manúic izzote asé. Zibá RSO r manúic asé, RSO hotí ibáre, zetodin RSO r nisso nabut, RSO r ebbare sáf gorí RSO hoóde ibá duniyaittú fúrai feli zetodin no fare, etodin decolla báfa no foribó. E decor maze tengula diya hodún manúic mari félaiye, zodi tuáñrare hoóide héndilla dofa, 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 zedukkún manúic ókkol aziya RSO ye gurúa, gurúa, gurúa fuain ókkol loi zaiyóre de asé, ekkene lorai goittó zar héen hoiyóre Mog bagir áte mari félar, ekkene militarir áte mari félar, ekkene ARSA ye mari féler, giya maze, Ziri Buaingor maze agó duniyai deikkó tuáñra, RSO loiyóre de asé Bangladecor fous ókkol loi alliance ói miyaiyoré ARSA re maitto giyé de, ibár maze hodún RSO r fuain mori giyé goi. Héndilla aró zaga zaga de asé RSO r fuain ókkol héndilla óre Mogor de asé maijja gañthi hodún gunor maze zaiyóre de hañile fistol bandiyóre baáduli deháito giyé de. Córom nái héra sudanir sudiggi sudir gailo osore aijja goi ne córom nái inottí de asé inor honó keda imani gairot dórai de inottí. Keéngorí tui átor maze commander boniyóre fistol bandi ar zonor de asé, saijja beçi hodukkún, saijja beçi hodin, inor de asé, tin talaikka beçi endor de asé, na, zut zaban gorí tui saijja sara gañthi ekkanor maze de asé, hañile fistol bandi, ibá añára de asé kobza goijjí de buli héçe zaiyóre de asé, tui Islami janda uraiyóre de asé, torona gai hétti, dui din baade no, ekkuare bisaiyóre de asé, Moge sak gorí mari felailo de. Gairot no lage tuáñra, tui sudiggi sudir begairot koum. Te etolla hoité bái ene kole, inor endilla begairot koum. Toi ar de asé kuñur kili, muñur kili, hodukkún hoó diya, toi itarare to añára hotá hoóir. RSO ye foicá ibá far horé. RSO ibá foicá far horé. Toi decolla, iín ebbe sáf sáf hotá báiyain ókkol. Ziín Ruáingar namor uore, Ruáingar nam besi besi óre ziín hodukkún añárar murubbiyana goródde manúic asé, begairot ókkol. Zará begairot ókkol Ruáingar namor uore, Ruáingar nam besi, e RSO adde ziín añára thaigala diyóre duñrer. Itarattu honó aziya honó baár decor honó empuçor ham nái. Honó jaáñs wagairar honó dalali gorédde, itarattu honó, hítaratte customor ti diyóti loi faredde, itara honó hókumototti diyóti háiyore ham gorí faredde, ete zara ibó nái. Ziín añára thaigala di duñredde manúic ókkol asé, ekmatro Ruáingar namor uore, e Ruáingare besi besi zindigi abadul abad dec zogói itarar. Ruáinga dec zogói. Ruáinga dec zaile zogói, montor de asé namán zindigi bór Ruáinga héen hoiyóre, añára Arkani manúic ókkol añára Ruáinga héen hoiyóre, hé namor uore zindigi bór tará nati futi solibálla buli fissane, fissane, fissane guzori guzori tuáñra dekór, zibá RSO adde, RSO ye zaráttu, zarár bol loiyóre RSO ye duniyair maze e bazi ókkol gorér, iín tuáñra dekór. Te hétolla hoóidde báiyain ókkol, ARSO ye zibá añárar ARSAr jomaat asé, ARSAr jomaat zibá asé, ibá acá gorír báiyain ókkol, zodi hotá zodi tuáñra fúno dóito gile, raho dóito gile, eddin no eddin Allar modot loi tuáñrar kuwot yían ya baijjé dé nam ya to tuáñrar bíkala fiya zendilla ór, ainda muúnti zeéne Iranor murubbi zibá mari félaiyé, Amerikar kafere zibá mari félaiyé, ehón hítarar pablik ókkole ek nukta borabor fissá no aiyé. Murubbi mari félaiyé diri. Montor zará pablik asé, nizor komandar ókkol asé, híbar nisottú zin manúic asé, ek nukta borabor fissá no aiyé, muúmikká uzat asé dé e foijjonto yó. Tóile modot far hottí, Allattú fadde modot yián. Zodi saito eto boro boro diyan supar pawar ola dec, ze Israil ar de e Amerikar kafer iíne montor saito buli tama banai feli faitto, Iranore tama banai feli faitto. Héçe bútore musolmane hodún dece de asé kaferor matator maze tarare de asé hel gorí zadde, tuáñra dekó, tarar modot sodotor maze, tarar decor zaga dik, hodún musolmanor dece de asé tarar uzu boni giyé montor. Iín buzí saile, te alem ulama ókkole hádisor maze hoóde fúnidde, tará tuarik nama buzade fúnidde eriya. Tóile iín agor ottór maze yó cúru foijjonto añárar Islam zetodinot foille, hétodinot foijjonto, huzuror zobanat foijjonto óite e munafek iín ókkol accíl. Munafek de asé duniyai báñgileyó munafek iín no furaibo. Te tolla hoóidde héçe bútore zarattí jonnotor adde jahannamor diyan dui tokka zagar maze zarattí jonnotor azu goródde báiyain ókkol asó, montor tuáñrattí héttu cuniyai jahannamottí azuroi jonnotor uzu asé zará kiyal dor, montor tarattí muúmikká uzar maze táka foribó, honnúa zibá ARSAr jomaat asé ibá. ARSAr jomaator maze yó zodi tuáñra héndilla agor agor ottór maze zará de asé ite ogói ki nam hoilé namó fora giyé goi, tóile bout dhoilla manúic ókkol de asé yá. Te héndilla hóraf maincór fisá loiyóre tuáñra de asé héndilla foicá gorí uzu lalsi ói, nicá fanir uzu lalsi gorí, aziya nicá tablet besile edún faiyum. Añára de asé iín ARSA gorá kela foré, hé zodi lalos iínor maze no fori, Allaye de asé añára ocimana zindigir maze añára sóiyi de asé mujahidin cóhid óiye de hítarar tokkar maze foóñsi. Allaye de asé añárar tarar fúañra hácor gorouk, engoi zará de asé ARSAr jomaator zará murubbiyana goródde manúic asé. Aññí tuáñra honikiyór nam dóriyo no hoóir, zará héndilla ustad Khaled tara asó, añárar Cek Burhán tara asó, héndilla aró aró mastoror namor maze to Allah dile fúnidde fúna mozin, tuáñrattí héndilla zibá añárar Háfez Ataullah asé, ibár héndilla fúainna manúic de asé, tuáñra de asé 20-50 zon toiyar goijjó de, héndilla uggúa añárattí fúnir, Allaye de asé tuáñrare rahám gorouk, bicí dua gorír. Hétolla tuáñrare ekkán cúñço mesal didde, zibá añárar de asé Iranor murubbi zibáre Amerikaye Israile mari félaiyé. Ehón híbar tokkar maze ódode híbar fuain sáin tiyai, híbar de asé oulat ókkol tiyai, híbar de decór cáb ókkol tiyai de asé, ibár tin aró mozbut gorí tiyai. Aijja Háfez Ataullah, Háfez Ataullare Bangladece zibonolla eri no dibo, ibá bicí bála tijara iín. Kiyólla Bangladecor ziín hókumot asé, Bangladecor ziín hókumot ókkol asé, itara honódin no saádde Arkanor zobinor de asé nirafotta, iín Arkanor zobinor musolmanor de asé ekkán zulumottí de asé itara rehái goríyore de asé itarar cántir ekkán azadi de asé itarar loi di, héen hoi Bangladecor hókumote muúntu no goré, aijjó no goríbo, aibó de otto ibá to no goríbo. Kiyólla no goríbo de, iín bála gorí añára siní de hotá, iín bála gorí zani de hotá. Iín ódode uinor dóil, ódode Ruáingar namor uore Arkanor ziín ókkol añárar mozulum maa boin asé, añárar Arkanor zobinor zará besára manúic asé, itarar fiçor uore de asé, itarar fiçor uore duan diyore dec iíne ki goríyore itara de asé bebsá goré de, bekkúne duniyai zano de hotá bazi ókkol, siri siri goli goli ARSAr jomaator maze ARSO, tuáñra tuáñr nam ARSO hoiyé de no ni, ARSO ibáye, ARSO zibá asé, ibáye Bangladece faledde hín añára táite loti hoi farir. ARSO jomaat ibáre Bangladece faledde kiyólla, bana ekkán duniyaiye hoiyó no fare fán, óto no fán, e surha surha zole zole de asé itarare, añárar héçe falok uggúa ciyari kura loiyóre tejjam boiyóre zin dóre, zeduggún añárar héçe cúa hóbor ókkol asé. Arkanor zobinor zará ham gorédde híinor cúa hóbor ókkol asé, ziín tufiya yuf asé, e kuñirkili muñirkili gorá. Baade de asé itarar átot loi zeduggún tuáñrar de asé guboniya hóbor ókkol asé, iín hóbor gorí bekkún Bangladecor de asé itara foóñsaibo. Te yíanolla itarare honódin zulum no goríyo Bangladece ARSO-re. Allaye de asé dua goró báiyain ókkol, beca beci ohoman lager. E engori gorí, engori gorí, dofa dofa, dofa dofa. foicá di fare, giya di fare, ar endilla begairoti koum de añárar zará refugee asé iín. Endilla begairoti koum de, iín zará endilla duk goríyore tuáñra decótti ba endilla báci goríyore aiccó de manúic ókkol asó decótti. Hondilla zulumor tolattí aiccó de, héçe zaiyóre RSO loiyóre de asé, tuáñra join or goti, tuáñrar iín bicí begairoti hotá tuáñrar. Etolla hoité bái, enekol tuáñra dua goró, zodi tuáñra ehóno wotonor furani tákile, RSO re ze zettí faro hétti jihad RSO loi goró age. Buijjó né? Jihad RSO loi goró. Tuáñrare ziín Arifor fuain asé, Nurul Salam sábor banaiya fuain ziín asé, ehóno no goré ine, muúntu ó itará ekkán oboido no goríbo de yián tuáñra hohóno no buijjó duniyai, zará Arkanor zobinor manúic ókkol asó tuáñra, buijjó né? Toi Allahu alam, añárar murubbi ókkole ki goré de yián tará zane de, montor di asé, ziín Arifor training loiya fuain asé, ehóno hoóidde, honó dinolla híine hóraf gorí no, gom gorí no faille hóraf no goríbo híine. Toi tarár hísabe tará asé, montor RSO r ze toóñca RSO r fuain di gorér, RSO ye gorér bana feçolla buli. Te iínor dóilla ham no goríyo, tuáñrattí ziín refugee maze asó, begairot ókkol. Ziín refugee maze tuáñrattí gora foittó de ham iín. ARSA r jamaate ziín gorér iín tuáñra refugee maze 10 lak manúic óile ek gótti ekzon ekzon niyolile 10 lak manúic niyolito tuáñrattí. Uggúa maincé zodi ek dinor maze uggúa uggúa tiañ hóssa goille ek dinot 10 lak niya. Baár decót asé de manúic inor hotá befélai eró. Uggúa tiañ zodi ek dinor maze uggúa maincé uggúa uggúa tiañ zodi niyalaile 10 lak manúic óile 10 lak tiañ niyolito. Asódde asé né? Aijja baár decór maze zará héndilla zaga zaga aijja tuáñra do Afganor maze, añára Saudi Arob así, Afgani koume keéngorí taráre foicá fatáiye de. Ek macor maze zodi hítara 5000 tiañ hamai faille, 5000 tiañttí 500 tiañ de asé tará héçe dan goijjé. Añárar maincé ki goródde? Háile túma lagaiya asóde. Añárar maincé túma lagaiya asóde, 1000 zone hoóde fúnir eçé. ARSA r jamaat hoóde, aijjó hoóde uggúa mosola bicá de, uggúa façi bicá de, héddur zaga hoóde kobza gorí, kobza kili goittó. ARSA r jamaator maze 1000 manúic asé, 1000 maincé tarár gaide híba tiyal goiyóre tuáñra tará mumikká de asé dui manc zai no fare de, héddur kuwot tarátte héddur manúic nái. Ekkán thon kobza goríyore, híyan maze thigiyóre, ar 10,000 manúic loi zaiyóre eri faribó de, hé kuwot yián tuáñra gorí diyó né? Eri buzir maincór hotá hoóide, tuáñra ítarare ARSA r gorí diyó né? Goittá na tuáñra giya 10 lak górot 10 lak manúic banai diba ittá na. 1 lak manúic mumikká aguai faille, 9 lak manúic tarár fisali thiyai faitto. Ar 4 lak manúic de asé tarár sasa manúic zu gorí di faitto. Héen goríyore dec azad goré de. Dec azad goitté ARSA r jamaator maze 50 zon manúic diyó de, taráre bana rait din taráre, giya de asé, guta mari mari táile óibo né báiyain ókkol? Iín bicí hodukkún ohoman loiyóre, gairot loiyóre hoóidde hotá zon zon báiyain ókkol. Tuáñra e hotábattá iínoré bicí elómdar maincótti, bicí elómdar maincé honó hotá zane de no. Amol goré de híba buzí fare de hotá. Cúñçotti cúñço maincé hotá hoileyó, ítattí elóm no táileyó, montor hotá gán ki hoódde yián be duniyaittú fúna foribó. Aijja tuáñra uggúa digiri loiya maincé hotá hoódde híte ezzone zane de hotá. Elóm no fore dine hotá no zane, héndilla no táiyo. Hotá gán hoódde hotá gán, híbaye hondorano hotá hoór. Híyan saá foribó de, buijjó né? Te hétolla hoóidde báiyain ókkol, zará refugee maze manúic asó, zará RSO r manúic ókkol zar, tuáñrattí cóhid hoçé forer, tuáñrattí maramari nissó no buzé din tuáñra refugee camp or maze tuáñra RSO r manúic inoré honó hoda tuáñra tawon no goijjó, e ar tuáñra zarattí decór wotonor furani asé ítarar hotá hoóidde, tabbigiri goródde ítarar no. Hétolla hoóidde RSO hoóde íbaye e foijjonto óite duniyai zodi báña banailé hé munafik íbar maze táibo de híinor. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, ARSA r jamaat zibá asé, e uggúa fúrai giyé goi, ARSA r jamaat ibá fúrai giyé goi, hálas ar héçe honó decór nam dóra no foribó, Arkanor zobin híyan alfot Mogade Bormare di, baade di asé fura zibon bór, añárar hoiya zetodin asé, añárar fissán zetodin asé, Arkanor zobinor musolman buli ói, e dece bicece añárar oulat ókkol óite zedukkún asé, e laitta laçila, e lati hái hái, lati hái hái, lati hái hái aró di asé, e besára boniyóre, e dece bicece ba háñsuri háñsuri, e báconor maze añárar zindigi ibá di asé, kiyamot aiyé fán táibo de, zodi ARSA r jamaat ibá añárar zobinottí zodi céc gorí fele de óito gele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.